J'ai déjà filmé. Il ouvre le mouchoir comme un chien. Doucement, doucement. Il déplace, après il revient. Mais il est vraiment gauve. Non. Ah non, non, non. Mais il déplace. Il est juste mes pieds revient. Ouais, effectivement, je l'ai vu qu'à là-bas. Voilà. Non, mais il déplace, tu attends. Ah ouais, non, mais... Il descend jusqu'à ici. Oui, mais... Il claque les dents. Il descend jusqu'à moi. Mais tu attends, il descend, Christian. C'est son... Guillot est arrivé pour prendre. Voilà, tu vois, Gobert. Il déplace jusqu'au milieu rivière et après il revient. Ce comportement comme ça. Non, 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 tu attends. C'est drôle comportement. J'ai déjà filmé comment elle fait. Tout le monde bat là-bas. Non, non, non. Oh, féroce Guillaume, c'est incroyable. Christian, c'est le génie de la pêche. Aussi, il est gros.